إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد إخواني وأخواتي رحمني ورحمكم الله. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini kembali Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat yang semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi ini untuk melanjutkan lagi insyaallah pembahasan kita dari membahas atau membaca salah satu karya para ulama terkait dengan pembahasan ilmu tajwid, yaitu dengan membaca matan Al-Muqaddimah Al-Jazariyah yang ditulis oleh Syekh Muhammad Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala. Baik, pertemuan kemarin kita telah memberikan beberapa pendahuluan terkait dengan nazam ini. Kemarin pembahasannya kita mulai dari bab tentang basmalah dan isti'adzah, walaupun tidak disebutkan di dalam nazam ini. Kemudian kita sudah sebutkan juga tentang maratibul qiraah, tentang bukan maratibul qiraah, tentang ritme. Maratibul qiraah, tentang ritme di dalam membaca Al-Quran. Kita telah jelaskan kemarin. Baik, malam ini insyaallah ta'ala kita mulai masuk kepada pembahasan dari nazam ini sebagaimana yang kita janjikan kemarin. Baik, jadi nazam ini di antara nazam yang penting untuk dipelajari oleh para setiap pembaca Al-Quran, sebagaimana beliau memberi judul nazam ini sebagai Al-Muqaddimah Fima yajibu ala qari'il Qur'ani an ya'lama. Jadi ini nama asli dari nazam ini adalah Al-Muqaddimah Fima yajibu ala qari'il Qur'ani an ya'lama. Sebuah pendahuluan yang harus atau wajib dipelajari oleh para pembaca sebelum dia membaca Al-Quran. Jadi secara ringkas yang beliau sebutkan ini adalah hal-hal pokok yang harus diperhatikan oleh para pembaca Al-Quran atau harus dipelajari oleh para pembaca Al-Quran sebelum mereka membaca Al-Quran. Dan sebagaimana karangan-karangan para ulama terdahulu, alhamdulillah sampai sekarang nazam ini atau matan ini masih bersambung sanadnya kepada Al-Imam Ibnul Jazari rahimahullahu ta'ala. Sampai detik ini masih bersambung sanadnya dan masih diriwayatkan di kalangan para penuntut ilmu. Baik, sebelum kita mulai insyaallah ta'ala, kita akan bacakan terlebih dahulu sanad kami kepada beliau rahimahullahu ta'ala. Jadi secara umum kami meriwayatkan
nazam ini dari beberapa orang, mungkin sekitaran 7 atau 8 orang. Di antaranya kami meriwayatkan nazam ini dari Syekh Adil bin Ali Sab'an Al-Madani. Ini dari jalur ahli qiraah. Dan kami juga meriwayatkan matan ini dari Syekh Muhammad bin Yusuf atau Muhammad bin Yunus Ghalban. Nah, kami juga meriwayatkan hadis ini dari jalur ahlul hadis. Meriwayatkan nazam ini dari jalur ahlul hadis dengan sanad yang ali, dengan sanad yang tinggi, jiddan bahkan. Baik, kita bacakan jalur periwayatan kami dari jalan Syekh Muhammad Yunus Ghalban. Akhbarana Syekhuna al-Mu'ammar Muhammad Yunus Ghalban an Al-Fadili Ali bin Abi Layla an Muhammad Abdul Azim an Ali Al-Hadadi dari Ali Al-Hadadi, wa huwa an Ibrahim Al-Ubaidi dari Ali Al-Badadi. Al-Hadadi beliau dari Ibrahim Al-Ubaidi, wa huwa an Abdurrahman Al-Ujhuri. Ibrahim Al-Ubaidi beliau meriwayatkan ini dari Abdurrahman Al-Ujhuri. An Abdurrahman Al-Hujuri wa huwa an Muhammad Ahmad Al-Baqari. Ahmad Al-Baqari an Muhammad Al-Baqari an Abdurrahman Al-Yamani an Ali Al-Maqdisi an Muhammad As-Samadisi an Asad Al-Umyuti dari Asad Al-Umyuti, beliau dari Abul Khair Muhammad Ibnul Jazari rahimahullahu ta'ala. Jadi dari jalur ahlul qiraah ini yang memperantarai ana dengan Ibnul Jazari itu sekitar 12 orang. Ini dari jalur ahli qiraah. Adapun dari jalur ahlul hadis, dan ini sanad yang ali, dari akhbarana Syekhun al-Musnid Rikrik Awliyaur Rahman As-Suryanji, wa huwa an Abdurrahman Al-Hibshi, dari Abdurrahman Al-Hibshi. Jadi beliau meriwayatkan nazam ini, Ustaz Rikrik Awliyaur Rahman Abu Abdullah, beliau meriwayatkan dari guru beliau Abdurrahman Al-Hibshi atau Al-Habshi. Dari Abdurrahman Al-Habshi beliau meriwayatkan dari Syekh Nasr Al-Khatib. Dari Nasr Al-Khatib beliau meriwayatkan dari Abdurrahman Al-Kuzbari. Abdurrahman Al-Kuzbari beliau meriwayatkan dari Mustafa Rahmati. Mustafa Ar-Rahmati beliau meriwayatkan dari Ibrahim Al-Qurdi. Nah, Ibrahim Al-Qurdi beliau meriwayatkan dari An-Najm Al-Ghayzi. Dari An-Najm Al-Ghayzi beliau meriwayatkan dari Al-Badr Al-Ghayzi atau Al-Ghazi. Nah, Al-Badr Al-Ghazi beliau meriwayatkan dari Quraisy Al-Basir. Dan beliau meriwayatkan langsung kepada Muhammad Syekh Muhammad Ibn Jazari rahimahullahu ta'ala. Dari jalur ahlul hadis ini ada sekitaran 10 atau 9 orang yang memperantarai
riwayat kami kepada Asy-Syaikh Muhammad ibn Jazari rahimahullahu taala. Nah, dan sampai sekarang masih diriwayatkan nazam ini. Di antara faidah adanya sanad ini, di antara para ulama menyebutkan yaitu menjaga apa? Menjaga agama. Bahkan Imam Ibnu Mubarak beliau menyebutkan seandainya bukan karena sanad, maka semua orang itu bisa mengklaim ini dan itu. Nah, jadi kebenaran suatu ilmu itu diantaranya dilihat dari apa? Ketersambungan sanad. Seperti itu. Wallahu taala alam. Baik. Kita mulai insyaallah membaca matanya. Qala al-musannif rahimahullahu taala, berkata penulis kitab ini yaitu Syamsuddin Abul Khair Muhammad Ibnul Jazari rahimahullahu taala. Beliau berkata, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, An-Nazim di sini beliau rahimahullahu taala memulai nazamnya ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, walaupun sebagian para ulama memperselisihkan apakah basmalah ini termasuk perkataan beliau atau bukan. Nah, kalau menurut anak beliau, nah, jadi di antara yang mensyarah karya beliau ini adalah anak beliau sendiri. Nah, anak beliau sendiri. Nama anaknya ini Abu Bakar bin Muhammad Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Al-Jazari. Nah, jadi ini di antara putra dari An-Nazim yang mensyarah karya bapak beliau ini. Nah, di dalam kitab beliau Al-Hawashil Mufhimah. Nah, jadi menurut beliau rahimahullah taala dan juga kebanyakan naskah itu tidak mencantumkan basmalah sebagai awal dari apa yang beliau sebutkan di sini. Nah, atau kebanyakan dari naskah dan menurut Ibnu Nazim, anaknya An-Nazim, yaitu siapa tadi? Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Al-Jazari. Menurut beliau basmalah ini bukan termasuk perkataan dari Imam Ibnu Jazari sendiri. Nah, tetapi sebagian para ulama juga seperti misalnya Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari dan juga Dr. Ghanim Qadduri, mereka dan yang bersama dengan mereka itu menyatakan bahwa basmalah ini termasuk apa? Perkataan dari Imam Ibnul Jazari rahimahullahu taala. Begitu juga matan ini dengan tahqiqnya Syekh Dr. Aiman Rusdi Suwaid. Beliau mencantumkan basmalah di awal kitab untuk memulai ini. Nah, jadi kesimpulannya di sini ada khilaf di antara para ulama. Apakah termasuk basmalah perkataan dari Ibnu Jazari atau bukan? Masing-masing mereka ada hujjah. Nah, yang mengatakan basmalah bukan termasuk perkataan Imam Ibnu Jazari adalah anaknya beliau sendiri. Nah, para ulama yang lain yang juga keilmuannya mumpuni di dalam hal ini, contohnya seperti Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, beliau
mencantumkan apa? Basmalah. Nah, dan apabila kita melihat itu hampir semua karya para ulama yang bentuknya nazam itu biasanya diawali dengan apa? Basmalah. Tentunya juga Syekh Zakaria Al-Ansari, begitu juga dengan Syekh Dr. Ghani Muqadduri, mereka mencantumkan basmalah itu bukan karena karang-karangan, akan tetapi diteliti, mereka teliti. Nah, maka hasil penelitian mereka menghasilkan bahwa mereka berpendapat basmalah termasuk dari perkataan dari An-Nazim rahimahullahu taala. Bisa dipahami sampai di sini? Paham tuh? Baik. Nah, di naskah juga ini diawali dengan basmalah. Baik. Jadi kita bahas. Nah, jadi An-Nazim rahimahullahu taala mengawali syair beliau ini dengan apa? Ucapan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, yang artinya beliau menyusun bait-bait syair ini dengan berharap atau memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seakan-akan beliau rahimahullahu taala menyebutkan, aku menulis atau memulai tulisanku ini dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Dan hal ini merupakan kebiasaan para ulama di dalam apa? Menulis karangan-karangan mereka. Ini diantara kebiasaan mereka. Nah, sebagaimana yang disebutkan oleh Al-Khatib Al-Baghdadi, kata beliau rahimahullahu taala, yanbaghi an yubda'a bi bismillahirrahmanirrahim fi kulli kitabin min kutubil ilmi. Kata beliau, sepatutnya atau sudah sepatutnya memulai lafaz bismillahirrahmanirrahim pada setiap kitab dari kitab-kitab yang berisi tentang ilmu. Nah, jadi ini diantara kebiasaan para ulama. Kemudian juga beliau rahimahullahu taala memulai nazam beliau ini dengan bismillahirrahmanirrahim, tidak lain tidak bukan karena apa? Berqudwah kepada Al-Quran. Nah, berqudwah kepada Al-Quran. Karena sebagaimana yang kita ketahui, Al-Quran itu seluruhnya dimulai dengan apa? Bismillahirrahmanirrahim, kecuali satu surah. Apa itu surah? At-Taubah. Nah, jadi ini tujuannya beliau adalah berqudwah, mengambil teladan kepada Al-Quran, karena Al-Quran sendiri memulai atau ayat-ayat di dalam Al-Quran itu semuanya kecuali surah At-Taubah dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Kemudian juga hal ini sebagai bentuk pengamalan atas hadis-hadis yang menyatakan bahwa tidaklah segala sesuatu itu tidak dimulai dengan basmalah, melainkan apa? Keberkahannya terputus. Nah, sebagaimana hadis yang masyhur disebutkan bahwa kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u aw abtar. Nah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap urusan yang dimana urusan ini memiliki kemuliaan yang dia tidak diawali dengan basmalah, bismillahirrahmanirrahim, fahuwa aqta' aw abtar, maka dia terputus. Maksudnya terputus ini keberkahannya terputus. Walaupun para ulama memperbincangkan sanad hadis ini. Nah, sebagian dari mereka menyebutkan hadis ini dhaif. Ada pula yang menghasankannya seperti Syekh bin Baz rahimahullahu taala. Nah, terlepas dengan kedudukan hadis ini secara sanadnya
Akan tetapi secara makna ini diterima di kalangan para ulama, diterima di kalangan para ulama. Baik. Kemudian di sini beliau rahimahullah taala menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, di sini ada kata Ar-Rahman dengan Ar-Rahim. Nah, dua kata ini dia berasal dari satu bangunan kata yang sama. Nah, yaitu dari kata apa? Rahmat. Akan tetapi para ulama membedakan, walaupun berada atau berasal dari kata yang sama, tapi secara makna dia berbeda. Nah, kalau rahmat secara umum dia artinya apa? Kasih sayang, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau Ar-Rahman ini adalah salah satu sifat Allah Subhanahu wa taala yang wajib untuk kita apa? Yakini. Nah, dan para ulama menjelaskan Ar-Rahman ini menunjukkan tentang keluasan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di dunia ataupun di akhirat. Nah, dan kasih sayang Allah ini itu ditunjukkan kepada seluruh makhluknya, baik yang ada di bumi atau yang di langit. Nah, jadi ini makna dari rahmat Ar-Rahman yang pertama. Dia kasih sayang Allah Subhanahu wa taala secara umum untuk seluruh makhluk, hatta dia muslim atau kafir. Nah, kalau Rahim ini kasih sayang Allah Subhanahu wa taala yang khusus. Nah, yang khusus maksudnya hanya Allah Subhanahu wa taala peruntukan orang-orang yang beriman saja. Nah, ini dari makna apa? Ar-Rahim. Baik. Jadi itu yang pertama. Kalau mau jelaskan secara rinci, habis waktu kita. Nah, secara umum seperti itu. Baik. Kemudian juga Ar-Rahman ini, sebagaimana yang kita sebutkan di dalam pertemuan yang lalu, ini di antara ayat di dalam Al-Quran. Nah, di antara ayat yang ada di dalam Al-Quran yang disebutkan di surah An-Nahl ayat yang ke-30. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim." Nah, ini menceritakan tentang surat yang dikirim oleh Nabi Sulaiman kepada Ratu Bilqis atau Ratu Balqis. Nah, kemudian juga disebutkan di dalam hadis bahwa di antara kebiasaan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika mengirimkan surat kepada raja-raja pada waktu itu, contohnya seperti Raja Persia. Nah, waktu itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan Ali supaya memulainya dengan apa? Bismillah. Begitu juga dengan di perjanjian Hudaybiyah, beliau juga memerintahkan sahabat supaya memulainya dengan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Jelas sampai di sini? Baik. Kemudian kata beliau rahimahullahu taala di bait yang pertama, yaqulu raji affin rabbin sami'i, yaqulu raji affi rabbin sami'i Muhammad ibn al-Jazari Asy-Syafi'i. Muhammad ibn al-Jazari Asy-Syafi'i. Baik. Kata beliau rahimahullahu taala berkata atau akan berkata,
seseorang yang mengharapkan raji, seseorang yang mengharapkan afwi, mengharapkan ampunan Rabbin sami'i, dari Rabb yang maha mendengar. Nah, siapa itu yang berharap supaya Allah Subhanahu wa taala mengampuninya? Nah, beliau perkenalkan yang orang yang berharap itu Muhammad bin al-Jazari Syafi'i. Orang yang berharap itu, kata beliau, adalah Muhammad bin al-Jazari Asy-Syafi'i. Nah, di sini beliau rahimahullahu taala menyebutkan bahwa akan berkata yaqulu, atau berkata orang yang senantiasa mengharapkan, raji. Nah, raji itu dari kata ar-raja'u. Nah, ar-raja'u yang dia bermakna apa? Harapan. Ar-raja dia bermakna harapan. Kemudian Ibnu Nazim, anaknya beliau tadi, Abu Bakar Ahmad bin Muhammad Al-Jazari, nah, kata beliau di dalam mensyarah kitab ini, nah, beliau menyebutkan bahwa ar-raja artinya adalah mencari jalan dengan sungguh-sungguh untuk mendapatkan apa yang diharapkan. Nah, dan kata beliau, pengertian raja ini yang membedakannya dengan at-tamanna, angan-angan. At-tamanna itu angan-angan. Jadi menurut beliau ar-raja itu adalah mencari jalan dengan sungguh-sungguh untuk mendapatkan apa yang dia harapkan tadi. Nah, itu makna raja. Kemudian kata beliau raji afwin. Nah, berasal dari kata al-afwu. Nah, al-afwu itu asalnya dia bermakna al-fadl. Al-afwu dia asalnya bermakna apa? Al-fadl, keutamaan atau kelebihan. Di dalam syarah itu tidak disebutkan. Ini sebagai tambahan. Nah, jadi al-afwu dia asalnya bermakna apa? Al-fadl, keutamaan atau kelebihan, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam surah Al-Baqarah, wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil afwa. Naam, qulil afu, kata beliau rahimahullahu taala. Dan mereka menanyakan kepadamu wahai Muhammad tentang apa yang harus mereka infakkan, maka katakanlah al-afu, kelebihan dari apa yang diperlukan. Nah, sebagaimana kita sebutkan tadi itu al-afu itu maknanya apa? Al-fadl, keutamaan atau kelebihan. Nah, kemudian para ulama ahli tafsir seperti Ibnu Katsir menyebutkan di dalam ayat yang kita sebutkan tadi, surah Al-Baqarah ayat yang ke-219, kata beliau dalam ayat ini merujuk pada pengertian kelebihan dari apa yang diperlukan. Nah, kelebihan dari apa yang diperlukan. Nah, adapun para ulama menjelaskan kata afu di dalam bait ini, kan kata beliau tadi apa? Yaqulu raji rabbin sami'i, yaqulu afwi, yaqulu raji afwi. Para ulama menyebutkan kata afu yang ada di dalam bait ini dia bermakna bukan seperti afu yang kita sebutkan tadi. Nah, tapi dia bermakna apa? Memaafkan.
Nah, memaafkan atau mengampuni atau membebaskan. Ini makna afu yang ada di dalam bait yang pertama ini. Taib. Kemudian sebagian para ulama menjelaskan bahwa kata al-afu ini maknanya lebih luas daripada al-ghufran. Nah, sebagian para ulama menyebutkan kata al-afu ini maknanya lebih luas daripada apa? Al-ghufran. Apa itu al-ghufran? Ampunan. Nah, mereka menyebutkan bahwa al-afu ini artinya menghapus kesalahan tanpa ada sisa. Al-afu kata mereka artinya Allah Subhanahu wa taala menghapus kesalahan tanpa apa ada sisa. Sedangkan al-ghufran menurut mereka adalah menutupi kesalahan tapi belum tentu dihapuskan bekasnya. Paham? Nah, ini sebagian para ulama. Sebagiannya lagi mereka menyebutkan, dan ini menurut mayoritas, kata mereka tidak. Antara ghufran dan afu itu justru ghufran yang lebih luas maknanya, dan lebih dalam maknanya daripada apa? Afu. Kalau ghufran dia bermakna menutupi kesalahan, mengampuni, tidak menghukumnya dan memberikan pahala atasnya. Ini kalau apa? Al-ghufran. Kalau al-afu kata beliau, kata para ulama ini bermakna menghapus kesalahan seseorang tapi belum tentu tidak dihukum. Jadi dihapus tapi belum tentu dia tidak mendapatkan hukuman dari apa yang dia perbuat. Nah, karena bisa jadi kesalahan tersebut dimaafkan, akan tetapi setelah dimaafkan itu bisa jadi mendatangkan hukuman dan tanpa berbuah apa? Pahala. Kalau ghufran tadi sudah diampuni, walaupun tidak dihapus kesalahannya, dapat pahala pula. Nah, berbeda dengan afu. Jadi itu sedikit perbedaan antara al-ghufran dengan al-afu. Wallahu ta'ala alam. Kemudian kata beliau, Rabbin sami'i. Rabbin sami'i. Menurut Ibnu Nazim di dalam kitab beliau yang mensyarah karya bapaknya beliau ini, beliau menyebutkan kata Rabb ini dia dari sisi bahasa dia bisa bermakna dengan beberapa makna. Yang pertama kata beliau, Rabbin ini bisa maknanya adalah as-sayyid. Apa itu sayyid? Tuan atau apa? Raja. Yang kedua kata beliau, Rabbin juga bisa bermakna apa? As-sahib. Apa itu sahib? Teman atau kawan yang selalu menyertai. Nah, ini bedanya teman biasa dengan apa? Sahib. Nah, kalau sahib dia teman atau kawan yang dia selalu apa? Membersamai kita. Kemudian kata beliau yang ketiga, Rabb juga ini bermakna al-maula. Apa itu maula? Majikan atau tuan juga. Nah, baik. Adapun kata beliau rahimahullahu taala, istilah Rabb itu maknanya adalah Allah Subhanahu wa taala atau Rabbul Alamin. Nah, maksudnya di sini sayyid atau maula. Nah, menurut beliau kata sahib
ini tidak termasuk. Kalau menurut beliau, Rabb di sini maknanya adalah sayyid atau apa? Maula. Nah, ini menurut Ibnu Nazim. Kata sahib, beliau berpendapat tidak pantas untuk disematkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kata beliau, ini bukan termasuk apa? Nama dari nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini menurut Ibnu Nazim. Akan tetapi oleh Syekh Mula Ali Al-Qari di dalam kitab Al-Minah yang mensyarah kitab ini juga, beliau berpendapat bahwa apa yang disebutkan oleh Ibnu Nazim ini, kata beliau, as-sahib itu tidak termasuk dari makna apa? Rabb. Kata beliau, menurut Syekh Mula Ali Al-Qari, pendapat Ibnu Nazim ini harus ditinjau ulang. Nah, kenapa? Karena beliau sebutkan ada riwayat yang menyebutkan bahwa di antara Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara doa Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu Allahumma anta sahibu fis safari. Fokus kita pada kalimat as-sahib. Ya wahai Allah, engkaulah sahibku dalam apa? Perjalanan. Nah, ini kata beliau. Berarti sahib juga boleh disematkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kata beliau as-sahib ini tidak termasuk dari al-asmaul husna, bukan berarti terlarang untuk dimasukkan dari salah satu arti dari apa? Rabbul alamin. Sebab kata beliau ada riwayat yang sahih berkaitan dengan hal ini. Baik. Kemudian juga kata Rabb ini perlu diketahui bahwa kalau makhluk maka jangan ditambahkan dengan alif lam ta'rif. Jangan disebut sebagai apa? Ar-Rabb. Nah, karena kalau Ar-Rabb menggunakan alif lam ta'rif, dia ini semuanya merujuk kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Nah, merujuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita azan dulu. Nah, kita azan dulu insyaallah. Setelah itu kita lanjutkan. Wassallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam.
Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Kita lanjutkan lagi insyaallah pembahasannya dari bait yang pertama. Baik, jadi kata beliau rahimahullah taala yaqulu radi afwi rabbin. Nah, pembahasan kita sampai di mana? Rabbin. Kemudian as-sami'i. Nah, as-sami' dia maknanya apa? Mendengar. Nah, disebutkan oleh para ulama juga bahwa as-sami' terkadang dia bermakna apa? Al-qabul dan juga al-ijabah, menerima. Nah, sebagaimana doa yang disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa a'udzu bika min du'ain la yasma'. Nah, dan aku berlindung kepada Engkau ya Allah dari doa yang tidak didengar. Nah, dan maksud dari tidak didengar di sini adalah tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau tidak dijawab. Bukan Allah Subhanahu wa taala tidak mendengar kita, bukan. Tetapi maknanya di sini Allah tidak mengabulkan apa? Doa kita. Nah, karena tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala tidak mendengar doa-doa hambanya. Nah, Allah terbebas dari sifat tersebut. Nah, di antara sifat Allah Subhanahu wa taala apa? Maha mendengar. Dan pasti Allah Subhanahu wa taala senantiasa mendengar setiap permintaan hambanya. Kan tetapi tidak seluruh permintaan hamba itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai apa yang dia minta. Nah, jadi secara ringkas kata sami'i di sini bermakna apa? Maha mendengar. Maksudnya mendengar ini adalah apa? Al-qabul atau al-ijabah, seperti itu. Nah, kemudian setelah beliau menyampaikan harapan-harapan beliau tadi, yaqulu raji'a fi rabbin sami'i. Nah, beliau memperkenalkan siapa tadi orang yang berharap, yaitu Muhammad ibnul Jazari Syafi'i. Nah, orang yang berharap itu adalah Muhammad ibn Jazari Asy-Syafi'i. Baik, untuk perhatikan kitab. Nah, nama beliau adalah Muhammad. Nama pengarang kitab ini apa? Muhammad. Kunyah beliau ini adalah Abul Khair. Kunyah beliau adalah Abul Khair. Sedangkan laqab beliau adalah Syamsuddin. Nah, laqab beliau adalah Syamsuddin. Beliau rahimahullahu taala ini tumbuh dan dibesarkan di Damaskus. Damaskus itu di mana? Di Syria, di daerah Syam. Syam itu dia mencakup Suriah, kemudian Palestina dan juga Lebanon. Itu daerah Syam. Kemudian beliau di sini memperkenalkan mazhab beliau dalam fikih, yaitu apa? Mazhab Syafi'i. Nah, dia secara ringkas nama beliau adalah Syamsuddin Abul Khair Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf Al-Maqdisi Asy-Syafi'i, yang beliau rahimahullahu taala dikenal dengan nama Ibnul Jazari. Nah, beliau dikenal dengan nama Ibnul Jazari, walaupun kakek beliau itu tidak ada yang bernama Al-Jazari. Al-Jazari ini nisbat kepada tempat lahir beliau. Nanti kita akan sebutkan.
Nah, Jalil Al-Jazari ini itu nisbat kepada pulau kecil. Nah, pulau kecil atau jazirah yang ada di perbatasan antara Suriah dengan Turki. Nah, jazirah ini disebut Jazirah Ibnu Umar. Tapi bukan Ibnu Umar sahabat. Nanti kita akan sebutkan Abdul Aziz bin Umar At-Taghlabi. Nah, jazirah ini dinisbatkan kepada beliau rahimahullahu taala. Baik. Kemudian di biografi beliau ini, kita sebutkan biografinya dulu. Di biografi beliau rahimahullahu taala ini ada kisah yang sangat menarik. Masya Allah. Jadi beliau rahimahullahu taala ini dilahirkan di Damaskus pada malam Sabtu setelah salat tarawih pada tanggal 25 Ramadan di tahun 751 Hijriah. Ini bertepatan dengan 30 November tahun 1350 Hijriah. Ada yang sudah lahir ini? Nah, beliau lahir di Damaskus atau di Syam sana. Nah, disebutkan di dalam biografi beliau bahwa ayah beliau ini, siapa ayahnya? Ayahnya Ibnul Jazari siapa? Muhammad. Nah, nanti ada nama anaknya juga Muhammad. Abul Fatih Muhammad. Nah, disebutkan bahwa ayah beliau ini adalah seorang pedagang yang rajin menuntut ilmu dan juga menghadiri halaqah Al-Quran. Nah, di antara guru ayah beliau ini, Muhammad ini, yang terkenal adalah Syekh Hasan As-Saruji. Syekh Hasan As-Saruji, yang nantinya Syekh Hasan As-Saruji ini akan menjadi guru beliau juga. Nah, kemudian disebutkan bahwa pernikahan ayah beliau ini dengan ibunya beliau itu di umur 40 tahun itu belum dikaruniai anak. 40 tahun, antum bayangkan. Nah, 40 tahun umur pernikahan mereka belum dikaruniai anak satu pun. Nah, ketika bulan haji di tahun 750 Hijriah, bapak beliau pergi berhaji ke Baitullah. Nah, di sana orang tua beliau berdoa kepada Allah sambil meminum air Zam-Zam. Nah, berdoa supaya diberikan anak yang soleh lagi berilmu. Nah, dan alhamdulillah Allah kabulkan ini doanya orang tua beliau rahimahullahu taala. Nah, tepat 9 bulan setelah orang tua beliau ini berhaji, lahirlah siapa? Imam Ibnul Jazari rahimahullahu taala. Di tahun berapa tadi? 751. Kan ayahnya pergi berhaji 750. Nah, 751 sudah lahir beliau. Nah, Ibnu Jazari ini karena terlahir dari keluarga yang cinta akan ilmu dan juga rajin menghadiri halaqah Al-Quran, maka sedari kecil ini sudah dititipkan oleh ayah beliau kepada ulama besar untuk mempelajari Al-Quran. Di antaranya kepada tadi Syekh Hasan As-Saruji. Nah, hasilnya apa? Beliau belajar kepada Syekh Hasan ini As-Saruji Al-Quran dan juga mendengarkan hadis kepada beliau. Nah, hasilnya apa? Maka beliau rahimahullahu ta'ala
Jadi umur yang ke-13 tahun beliau sudah hafal Al-Quran. Kira-kira kelas berapa itu? 13 tahun. Kelas 1, kelas 8. Kelas 8 sudah hafal Al-Quran. Masya Allah. Kemudian 13 tahun beliau sudah hafal Al-Quran. Dia sekitar tahun 764 Hijriah. Di tahun setelahnya beliau sudah jadi imam. Masya Allah. Sudah mengimami kaum muslimin. Di tahun 765 Hijriah. Tepat di umur beliau yang ke-14. Jadi kelas berapa? Kelas 9? Tidak. Kalau kelas 7 itu dia sebenarnya ada yang 12. Pokoknya umurnya beliau begitu. Umur 14 tahun beliau sudah jadi imam di masjid kaum muslimin. Dan beliau juga dikenal sebagai orang yang memiliki harta kekayaan. Kemudian kulit beliau putih kemerah-merahan dan tutur katanya fasih lagi mudah dipahami. Di umur ke-14 tadi kan, beliau setelah menghafalkan Al-Quran secara keseluruhan kepada gurunya, beliau sudah mulai belajar qiraat. Masya Allah, 14 tahun belajar apa? Qiraat. Kita sekarang sudah tua, qiraat Hafiz an Asim saja masih malas belajar. Beliau 14 tahun sudah belajar qiraat. Di antara guru beliau yang terkenal di Damaskus yaitu Abu Muhammad Abdul Wahab bin As-Sallar. Abu Muhammad Abdul Wahab bin As-Sallar. Ini guru beliau yang terkenal di dalam bidang tajwid. Begitu juga guru beliau di antaranya adalah Ahmad bin Ibrahim At-Tahhan. Kemudian juga Ahmad bin Rajab. Tadi beliau di umur yang ke-14 tahun, di tahun yang ke-765 Hijriah sudah belajar qiraat. Di tahun 766 sampai 767 beliau sudah selesai membaca qiraat sab'ah, qiraat yang 7. Jadi hanya setahun aja, waktu 766 sampai 767. 767 dalam waktu setahun beliau sudah menguasai 7 variasi bacaan. Makanya jangan heran kalau beliau jadi rujukan. Kecilnya saja begini semangat beliau mempelajari Al-Quran, maka Allah balas bagaimana usaha beliau. Allah muliakan beliau. Jadi pada tahun tersebut beliau sudah selesai membaca qiraah sab'ah. Secara keseluruhan kepada guru beliau yaitu Ibrahim Al-Hamawi dan juga kepada Abul Ma'ali bin Al-Labban. Setelah itu beliau rahimahullah ta'ala walaupun sudah menguasai qiraat sab'ah, hendak sampai di sini rihlah menuntut ilmu beliau. Beliau ini banyak rihlanya menuntut ilmu kepada para ulama. Setelah beliau menghatamkan qiraat yang 7 ini tidak menurunkan semangat beliau, justru lebih semangat lagi. Lebih giat lagi beliau rahimahullah ta'ala di dalam mempelajari Al-Quran. Setelah mempelajari sanad, setelah mempelajari qiraah yang 7, beliau mencari sanad yang ali, sanad yang tinggi.
Nah, maka beliau hijrah atau rihlah ke Hijaz. Rihlah ke Hijaz pada tahun yang sama untuk membaca qiraat kepada khatib dan juga imam di Madinah, yakni Abu Abdullah Muhammad bin Saleh Al-Khatib. Nah, setelah beliau selesai belajar dengan Abu Abdullah Muhammad bin Saleh Al-Khatib, beliau pulang lagi ke Damaskus. Nah, pulang itu bukan karena sudah selesai belajar, berarti selesai pula. Tidak. Beliau pulang, beliau membaca lagi qiraat sab'ah kepada guru beliau yang tadi, yaitu Abdul Wahhab As-Sallar. Nah, jadi banyak beliau talaqihnya. Kemudian juga beliau rahimahullahu taala setelah itu beliau rihla ke Mesir. Beliau bersafar ke Mesir dan bertalaqi Al-Qur'an di sana kepada para ulama-ulama Ahlul Qur'an, ulama-ulama besar di sana. Di antaranya beliau bertalaqi kepada Muhammad bin As-Sair, Abdurrahman bin Al-Baghdadi, Abu Bakar bin Al-Jundi. Nah, setelah itu beliau kembali lagi ke Damaskus. Nah, di Damaskus pula, di usia beliau saat itu, ketika dari Mesir tadi, kan beliau dari Damaskus pergi ke Hijaz, balik lagi Damaskus, baru ke Mesir, balik lagi ke kampungnya. Nah, saat itu beliau umurnya 18 tahun. Kira-kira kelas berapa itu? Sudah lulus. Nah, di umur 18 tahun beliau menulis kitab yang pertama beliau, yaitu kitab At-Tamhid fi Ilmi Tajwid. Nah, tepat pada usia beliau yang ke-18 tahun. Nah, beberapa tahun beliau di Damaskus, beliau merasa rindu dengan apa? Dengan ulama-ulama yang ada di Mesir. Nah, jadi dari dulu sampai sekarang itu diantara jadi rujukannya para pembelajar Al-Quran itu adalah negeri Mesir dan juga di Syria sana, di Suriah. Nah, ini banyak ulama-ulama ahlu qiraah di Mesir dengan di Suriah sampai sekarang. Nah, jadi beliau setelah dari Damaskus umur 18 ini balik lagi ke Mesir. Nah, balik lagi ke Mesir itu pada tahun 771 Hijriah. Nah, ini rihla beliau yang kedua di Mesir. Nah, di Mesir juga beliau kembali membaca dengan qiraah sab'ah kepada guru beliau tadi, yaitu Ibnu Sair dan Ibnu Al-Baghdadi. Selain itu juga beliau bertalaqi hadis kepada Ali Al-Baqi dan juga para ulama ahli hadis yang di sana. Setelah itu, setelah belajar hadis, beliau memperdalam ilmu fikih. Syafi'i di dalam mazhab Syafi'i dengan bertalaqi kepada Abdurrahim Al-Ithnawi dan selain beliau rahimahumullahu taala. Nah, setelah dari Mesir, beliau pulang lagi ke Damaskus. Bukan karena sudah banyak belajar beliau berhenti, tidak. Akan tetapi beliau membaca lagi kepada gurunya. Masya Allah. Jadi murojaat terus. Makanya beliau terkenal dengan ilmu ini. Nah, di sana juga di Damaskus beliau menjamak qiraat sab'ah dan juga setelah itu beliau kembali ke Kairo lagi untuk membaca kitab tentang usul dan lain-lainnya. Beliau pergi di Iskandaria.
Nah, berguru kepada Abdul Wahhab Al-Qurawi Al-Iskandari. Nah, setelah beliau banyak rihlah menuntut ilmu tadi ke Iskandaria, beliau pulang lagi ke Damaskus. Tapi statusnya sekarang sudah berbeda. Nah, setelah beliau rihlah tadi, statusnya sebagai apa? Penuntut ilmu. Ketika pulang beliau ke Damaskus sekarang, beliau sudah jadi ulama besar. Kenapa? Karena beliau pulang balik Damaskus Mesir, Damaskus Syria, Damaskus Hijaz, itu bukan apa? Kongkow bukan. Tapi apa? Menuntut ilmu. Nah, hasilnya ketika beliau pulang lagi ke Damaskus, maka beliau sudah menjadi ulama besar. Nah, beliau sudah menjadi ulama besar di berbagai bidang ilmu. Nah, baik itu ilmu qiraat, ilmu fikih, ilmu hadis, dan juga ilmu balaghah. Nah, dan di antara guru beliau yang terkenal, dan ini juga termasuk ulama Islam, adalah siapa? Al-Hafidh Abul Fida Ismail bin Katsir, atau sering disebut dengan Ibnu Katsir Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, pengarang kitab tafsir Al-Quran Al-Azim. Jadi ini diantara guru beliau, Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan dari Ibnu Katsir ini beliau diberikan ijazah lil ifta, ijazah atau rekomendasi untuk berfatwa. Nah, orang yang berfatwa ini bukan orang yang asal-asalan. Ibnu Katsir memberikan beliau ijazah lil ifta. Nah, ijazah untuk berfatwa sebagai bentuk tazkiyah beliau atau rekomendasi beliau kepada Imam Ibnul Jazari rahimahullahu taala. Nah, setelah itu beliau semakin bersinar, semakin dikenal di seantero negeri kaum muslimin. Maka banyak yang datang berguru kepada beliau rahimahullahu ta'ala ini. Kemudian beliau rahimahullahu ta'ala tadi sudah kembali ke Damaskus, belajar dengan Ibnu Katsir. Nah, dan beliau sudah menjadi bintang di negeri beliau sendiri. Nah, setelah itu beliau menjadi seorang guru Al-Quran atau seorang muqri di bawah Quba An-Nasr, di masjidnya Umawi. Nah, kalau masjid Umawi ini, itu orang yang mengajar di masjid ini itu bukan orang yang sembarangan. Ini ulama yang memang dipilih dengan keahlian di bidang ilmunya. Nah, Imam Ibnul Jazari di antara pengajar di Masjid Umawi ini di Damaskus. Nah, beliau menjadi guru Al-Quran di sana, menggantikan guru beliau yaitu Abdul Wahhab bin As-Sallar, mengajar di Masjid Umawi. Nah, selain itu juga beliau mendirikan Darul Quran, seperti rumah Al-Quran di Damaskus. Nah, kemudian beliau tetap melakukan safar di negeri-negeri kaum muslimin, tapi statusnya sebagai pengajar. Nah, sampai beliau rahimahullah ta'ala, beliau safar ke Turki. Beliau safar ke Turki, dan di Turki ini beliau disambut oleh Sultan Utsmani Bayazid bin Murad. Nah, beliau disambut oleh Sultan ini Bayazid bin Murad, seraya meminta kepada Ibnul Jazari supaya mengajar dan menetap di Turki. Imbalannya beliau rahimahullah ta'ala supaya fokus mengajar dibayar dengan 200 dirham per hari.
Nah, 200 dirham per hari. Nah, maka beliau rahimahullahu taala menetap di situ selama 6 tahun. 6 tahun lebih 1 bulan. Nah, selama di Turki, beliau rahimahullahu taala menyelesaikan penulisan kitab beliau, yang dimana kitab ini menjadi rujukan di dalam ilmu qiraah, yaitu kitab An-Nashr fil Qira'atil Ashr. Nah, ini pada tahun 799 Hijriah. Nah, selain itu juga beliau meringkas kitab ini, kitab An-Nashr fil Qira'atil Ashr, itu di antara cetakan terbaiknya itu 6 jilid. 6 jilid. Itu ditahqiq oleh Dr. Aiman Rizdi Suwaid. Harganya sekitaran 2 jutaan. Nah, tapi isinya 6 jilid, tebal. Nah, judulnya apa? An-Nashr fil Qira'atil Ashr. Nah, setelah itu beliau meringkas ini 6 jilid ini, beliau ringkas dengan bentuk nazam juga, yang dinamai beliau dengan Thayyibatun Nashr. Thayyibatun Nashr fil Qira'atil Ashr. Nah, pada tahun yang sama juga, yaitu tahun 799 Hijriah, beliau juga menyelesaikan kitab beliau yang sedang kita bahas ini, yaitu apa? Al-Muqaddimah Fima Yajibu ala Qari'il Qur'ani an ya'lama. Baik. Jadi itu sekilas tentang biografi beliau rahimahullahu taala. Kemudian Al-Imam Ibnu Jazari rahimahullahu taala beliau wafat pada waktu duha di hari Jumat di tanggal 5 Rabiul Awal di tahun yang ke 833 Hijriah. Ini tahun wafatnya beliau rahimahullahu taala. Kemudian di antara karya-karya beliau atau guru-guru beliau yang kita sebutkan tadi di biografi beliau, yang lainnya bisa dilihat di kitab. Nah, kemudian di antara karya beliau ini sangat banyak sekali, baik itu di dalam bidang ilmu tajwid dan qiraat, di bidang ilmu hadis juga ada, di bidang bahasa juga ada. Beliau ada syarah Alfiyah Ibnu Malik. Nah, di dalam bidang sejarah juga ada. Di antaranya adalah Tarikh Ibnul Jazari rahimahullahu taala dan yang lainnya. Beliau rahimahullahu taala wafat di Iran atau di Shiraz pada tanggal 5 Rabiul Awal di tahun ke-833 Hijriah rahimahullahu taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau rahimahullahu taala. Kemudian kita lanjut di bait setelahnya. Kata beliau rahimahullahu taala, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu. Kata beliau, segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala atau bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu, dan juga semoga salawat atau rahmat dari Allah Subhanahu wa taala ala nabiyhi wa mustafahu, kepada nabinya dan manusia pilihan Allah Subhanahu wa taala. Nabi pilihan Allah Subhanahu wa taala. Yang kata beliau, alhamdulillah
Nah, para ulama menjelaskan bahwa di bait ini berisi tentang hamdalah dan juga salawat. Hamdalah dan juga salawat. Beliau mengucapkan hamdalah, yaitu mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada beliau rahimahullahu taala, dan di antara nikmat yang patut kita syukuri adalah nikmat diturunkannya Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat untuk seluruh alam, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Baik. Kemudian juga para ulama menyebutkan antara hamdalah atau alhamdu, kemudian dengan al-madhu dan asyukru, walaupun dia sama-sama berarti memuji, namun terdapat perbedaan antara ketiga kata ini, alhamdu, al-madhu dengan apa? Asyukru. Nah, kalau alhamdu maknanya adalah pujian yang diiringi dengan rasa kecintaan dan pengagungan terhadap yang dipuji. Ini apa? Alhamdu. Sedangkan al-madhu tidak demikian. Nah, kata al-madhu ini biasa digunakan saat seseorang memuji sesuatu tanpa disertai rasa kecintaan. Ini apa? Al-madhu. Nah, dan al-madhu ini juga seperti disebutkan di sini bahwa termasuk dari al-madhu memuji kehebatan musuh atau seorang penyair yang memuji raja demi hadiah. Nah, jadi al-madhu ini hanya pujian yang datang tapi ada maunya begitu. Nah, berbeda dengan alhamdu tadi. Kalau alhamdu dia pujian yang disertai dengan rasa kecintaan kepada objek yang dia puji ini. Nah, adapun asyukru dia bermakna terima kasih. Nah, perbedaannya dengan alhamdu, kalau kata asyukru ini diucapkan saat menerima kebaikan saja. Kata asyukru ini diucapkan oleh seseorang saat dia menerima kebaikan. Sedangkan alhamdu, kalau alhamdu ini rasa terima kasih yang diucapkan oleh seseorang baik saat dia menerima kebaikan atau bahkan dia menerima apa? Musibah. Nah, sebagaimana yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika seseorang ditimpa musibah hendaknya dia berzikir apa? Alhamdulillahi ala kulli hal. Nah, kalau syukru dia memuji, berterima kasih karena mendapat apa? Mendapat hadiah misalnya. Kalau alhamdu baik tidak mendapat hadiah atau dalam keadaan senang atau ditimpa musibah, dia tetap apa? Memuji zatnya ini. Nah, itu perbedaan antara asyukru dengan apa? Alhamdu. Nah, kemudian beliau rahimahullahu taala menyebutkan alhamdulillahi wa sallallahu. Alhamdulillahi apa? Wa sallallahu. Nah, setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, beliau melanjutkan dengan bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Nah, dan sholawat di sini dia disebutkan oleh Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu taala bahwa makna salawat kalau dia datangnya dari Allah Subhanahu wa taala adalah bentuk kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun kalau salawat ini dia datang dari malaikat, dia bermakna istighfar. Nah, para malaikat memohonkan ampun. Nah, sedangkan kalau salawat ini datangnya dari manusia atau bahkan dari kalangan jin, ini sebagai bentuk apa? Penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Penghormatan atau doa kebaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bersolawat kepada Nabi ini adalah di antara perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang dimulai dengan dirinya sendiri. Kata Allah apa? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kata Allah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat yusalluna 'alan nabi, mereka apa? Bersolawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kemudian ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, hendaknya kalian bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ucapkanlah salam dengan penuh penghormatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jadi beliau rahimahullahu taala menunjukkan salawat beliau ini kepada nabi pilihannya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu. Siapa itu pilihan Allah Subhanahu wa taala? Yaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang hal ini dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha astafa Kinanata minal waladi Ismaila." Sesungguhnya Allah telah memilih Kinana dari keturunan siapa? Ismail. Wastafa Quraisyan min Kinanata. Dan juga memilih Quraisy sebagai keturunan dari siapa? Kinana. Wastafa min Quraisyin Bani Hashim. Dan memilih Quraisy sebagai apa? Keturunannya apa? Bani Hashim. Kemudian kata Nabi apa? Wastafani min Bani Hashim. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memilih aku sebagai keturunan dari apa? Bani Hashim. Siapa itu? Beliau sebutkan di bait setelahnya. Kata beliau, Muhammadin wa alihi wa Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma' muhibbihi. Nah, jadi salawat yang beliau tujukan itu kepada nabi pilihan Allah Subhanahu wa taala, yaitu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, dan juga kepada seluruh keluarga beliau, wa sahbihi, dan juga kepada apa? Sahabat beliau sallallahu alaihi wasallam, wa muqri'il Qur'ani ma' muhibbihi, serta beliau menyampaikan salawat. Kalau salawat datang dari manusia apa tadi? Memohon sebagai penghormatan atau doa kebaikan. Nah, jadi kata beliau, wa muqri'il Qur'ani ma' muhibbihi, dan beliau juga menyampaikan doa kebaikan
atau salawat kepada muqri'il Quran, para pengajar atau para ulama Al-Quran, ma'muhibbihi, serta para pencinta Al-Quran atau orang-orang yang mencintai mereka. Naam. Baik. Disebutkan di sini bahwa bait ini menjelaskan tentang pujian beliau rahimahullahu taala kepada Allah Subhanahu wa taala dan salawat beliau atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan perlu kita ketahui ya ikhwah, bahwa ketika kita bersalawat kepada Nabi, itu bukanlah maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memerlukan doa kita. Nah, kan tadi kalau salawatnya datang dari manusia berarti doa. Nah, ini bukan maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini membutuhkan doa kita, akan tetapi sebaliknya. Nah, akan tetapi sebaliknya, justru ketika kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu doanya itu akan kembali kepada kita. Nah, sebagaimana disebutkan di dalam hadis bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra." Di dalam riwayat Muslim, sallallahu alaihi biha asyra. Kalau riwayat Imam An-Nasa'i dan Ibnu Hibban, "Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra." Barang siapa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan salawat kepadaku satu kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat kepadanya berapa? 10 kali. Dan telah dijelaskan tadi, salawat kalau datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, itu maksudnya apa? Ampunan, maghfirah, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Jadi hakikatnya ketika kita bersalawat kepada Nabi, justru kita sendiri yang mendoakan diri kita sendiri, bukan Nabi yang butuh salawat kita, karena beliau sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala masuk surga, dijamin dosanya telah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala di waktu yang dahulu dan waktu yang akan sekarang, seperti itu. Kemudian dilanjutkan hadis ini, sallallahu alaihi asyra salawatin huttat anhu asyru khatayatin. Nah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap kalian bersalawat kepadaku, maka akan gugur pula 10 kesalahan. Nah, jadi selain Allah Subhanahu wa taala bersalawat kepada kita, dan maksudnya tadi adalah maghfirah, maka dari salawat Allah tersebut itu diampuni 10 kesalahannya kita. Naam. Wa rufi'at lahu asyru darajat, dan juga ditinggikan baginya 10 derajat di surga kelak. Nah, hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam An-Nasa'i dan juga Ibnu Hibban. Dan juga salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini di antara jalan kita untuk mendapatkan syafaat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagaimana disebutkan di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya hina tusbihu asyra wa hina tumsi asyra adrakathu syafaati yaumal qiyamah." Barang siapa yang bersalawat kepadaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di pagi harinya 10 kali dan di sore harinya pula 10 kali, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Nah, jadi ini diantara
manfaat dari bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata beliau rahimahullahu taala, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il qur'ani ma' muhibbihi. Nah, beliau juga bersalawat kepada keluarga beliau sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada orang-orang atau para muqri'il Quran serta orang-orang yang mencintai beliau rahimahullahu taala. Baik. Kemudian di sini disebutkan tentang istilah muqri. Nah, ini juga sudah kita sebutkan di dalam mensyarah Tuhfatul Atfal. Nah, jadi antum bisa baca sendiri. Baik. Nah, jadi secara umum keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini juga kita sudah sebutkan di Tuhfah, dia termasuk keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah istri-istri beliau serta bani keluarga beliau dari kalangan Bani Hashim dan juga Bani Muttalib. Jadi ini termasuk apa? Ahlul baitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun di sini ada perbedaan pendapat di antara para ulama. Secara umum seperti itu. Termasuk keluarga beliau adalah dari kalangan orang-orang Bani Hashim dan juga Bani Muttalib yang beriman. Nah, termasuk keluarga beliau juga adalah istri-istri beliau sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebagian para ulama menyebutkan termasuk keluarga beliau adalah siapa saja orang yang beriman kepada beliau sallallahu alaihi wasallam atau umat secara umum. Ini menurut sebagian ulama. Nah, wallahu taala a'lam. Baik, kemudian terakhir kata beliau rahimahullahu taala, wa ba'du inna hadhihi muqaddimah fima yajibu ala qari'il qur'ani an ya'lama. Nah, kemudian setelah itu kata beliau, sesungguhnya kitab ini merupakan muqaddimah, pendahuluan fima ala qari'il qur'ani an ya'lama, yang berisi mengenai apa-apa yang wajib dipelajari oleh para pembaca Al-Qur'an. Nah, secara umum bait ini berisi tentang muqaddimah. Apa itu? Antum perhatikan di halaman yang ke-17. Nah, jadi pembahasan di dalam ini itu mencakup tentang makharijul huruf serta sifatnya dan juga hukum-hukum tajwid yang terjadi karena pertemuan kedua huruf, yaitu tentang waqaf dan ibtida. Nah, ini tidak disebutkan di mana? Di Tuhfah. Nah, di sini disebutkan tentang waqaf dan ibtida, kaidah di dalam berhenti dan juga memulai kembali bacaan Al-Qur'an. Serta dibahas di sini juga yaitu rasm atau penulisan di dalam Al-Qur'an. Baik itu pada huruf dhad dan juga dha. Kemudian huruf-huruf yang dipisah, yang disambung, serta kaidah yang ada pada ta marbutah dengan ta maftuha. Ada kata-kata di dalam Al-Quran yang diakhiri dengan ta marbutah, ada yang diakhiri dengan apa? Ta maftuha. Nah, jadi secara umum itu pembahasannya. Baik, kita cukupkan insyaallah pembahasannya sampai di bait yang ke-14. Bait yang keempat.
Nah, semoga yang sedikit ini bermanfaat, dan kita akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.